Governu distribui materiál rekuperasaun ba vítima dezastre hamutuk 119 iha Baucau. Nonu Governu Konstitusionál liuhusi Autoridade Protesaun Sivíl distribui materiál rekuperasaun no osan hamutuk 74.000 resin ba vítima afetadu dezastre naturál ne'ebé akontese iha tinan 2023 no 2024. Dadus vítima dezastre rejistadu iha munisípiu Baucau hamutuk 119. Diretór Ezekutivu Autoridade Protesaun Sivíl, Guy Vicente Sávio hateten, materiál rekuperasaun hanesan kalen, besi, simente no seluk tan. Aleinde ne'e, iha mós apoiu orsamentu hamutuk 74.000 resin ne'ebé fahe ba vítima sira ne'ebé kategoria estraga totál, kada ema ida sei simu dolar amerikanu 1.000, estraga natoon dolar amerikanu 750, no estraga kamaan dolar 450. Diretór Ezekutivu Autoridade Protesaun Sivíl husu ba benefisiáriu sira atu labele halo konstrusaun iha fatin risku atu evita hetan dezastre naturál. Husu ba aman-inan sira atu utiliza materiál sira no orsamentu ne'ebé ita entrega ba hodi apoiu, husu atu uza tuir ninia dalan, uza ho dignu, tanba iha tempu badak ne'e ruma daudaun, bele fulan tolu mai, ita sei halo monitorizasaun ba direta kedas fatin ne'ebé mak afetadu. I husu mós ba aman-inan sira, sasán, materiál rekuperasaun sira ne'ebé mak ita apoiu ona, husu atu kuida an, ba fatin ne'ebé mak risku ona, lalika batan iha ne'ebá. Tanba ita hakarak komunidade ne'e moris iha situasaun ne'ebé ke reziliente. Haree labele hela besik iha tasi-ibun, foho-lolon, mota ninin, husu atu labele hela besik iha ne'ebá. Tanba apoiu ida-ne'e ne'e, apoiu ida ke ita fó para atu hela ho seguru liu, para dignu liu, labele afetadu tan ba ida-ne'e. Reprezentante Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau, Maria Celestina Viegas, husu ba benefisiáriu sira atu iha responsabilidade ba materiál ne'ebé maka apoiu husi governu, hodi konstrui fali uma sira ne'ebé hetan estraga. Ohin ne'e ita atu entrega materiál konstrusaun nian ne'ebé ita hetan dezastre iha tinan 2023 liubá. Nia prosesu hanesan ohin doutór ko'alia, kleur tebes mak ita hetan fila fali. Tanba ne'e liuhusi na'in xefe suku sira ne'ebé agora akompaña ita-nia inan-aman sira iha ne'e, orsida simu sasán sira-ne'e, hanesan ohin ko'alia, uza ho responsabilidade, lori bá, hadi'a fila fali fatin atu ita bele hamahan an ba. Atu nune'e ita hotu sai ema ne'ebé hadomi ita-nia Estadu liuhusi buat hirak ne'ebé sira oferese mai, wainhira ita iha akontesimentu buat ne'ebé la di'ak ona, Estadu fasilita, tanba ne'e husu ita hotu atu oinsá mak bele uza sasán sira-ne'e ho responsabilidade, hadi'a fila. Benefisiáriu husi suku Lakuliu, Simão dos Reis Freitas hateten, sente kontente tebes tanba bele hetan fali ona materiál rekuperasaun. Ne'e tanba ami nu'udar benefisiáriu afetadu husi dezastre naturál ne'ebé mak iha 2023 anin sobu ami-nia uma. I ohin loron governu dehan atu rekupera fila fali ami-nia uma sira-ne'e ho materiál rekuperasaun nian, ami simu materiál rekuperasaun. Ami sente kontente tanba ami bele hetan tulun husi governu sira. Hodi hakmaan netik ami-nia sofrimentu ne'ebé mak durante ne'e ami hasoru. Vítima ba dezastre naturál hamutuk 119, kompostu husi aat totál hamutuk tolu, aat natoon hamutuk 14, no aat kamaan 102, ne'ebé mai husi postu administrativu neen iha munisípiu Baucau. Feliciano Venâncio Belo, GMN.